Musulin diyóre golat diba honnúa? Musolman buli hoiyóre golat diba honnúa garanti asé né? Ar musolman hoiyóre golaile tuáñrattú ar eçe golai kiyólla forer? Tuáñra goliyóre háilla bínna óde Bangali hoibó. Tuáñrar Ruáingar nam nodóron mani, musolman buli hoón mani, tuáñra óde óde Bangali. Óde óde tuáñra bidecóttu aiccó de. Óde óde tuáñra óde bidecóttu suri gorí goilló de. Yían sabut gorédde. Ruáinga hoón, Ruáinga nodon mani tuáñra Bangali. Ruáinga nodon mani tuáñra bidecóttu. Tuáñra Ruáinga nodon mani tuáñra eçiyar hókdar no. Ruáinga nodon mani tuáñrar honó eçe nationality nái. Ruáinga nodon mani tuáñrar eçiyar honó ekkán dade tuáñrar hók no faiba. Buijjó né? Ruáinga dile be tuáñrar eçiyar tairen sa, eçiyar naime sa, eçiyar decóttu boni farodde. E Ruáinga loi ek dormedar ekkán hotá. Buijjó né? Yián zodi se nodile nodoggo buli hoiyóre de asé, golole gologgo, musulman hoóde durot gologgo hoile de asé, yián beci gollot hotá. Ehón mane de asé tuáñra Ruáinga nodile ar tuáñrattú de asé engori mair hái, luksan hái, ar aá kittú hoijje. Ar tuáñrattú ehón mane edin zulum kiyólla há hoijje. Tuáñra bidecóttu hoódde no, tuáñra nela di faijje de. Hé, bái. Ruáinga hoile eçiyar hókdar, fura koume óra duniyaiye zane. Te yián zodi nodile tuáñra eçiyar hókdar no óri. Tuáñra ze Ruáinga koum, Ruáinga Musulman buli zodi se tuáñrar node de óite gele, cúde Musulman de de óite gele, te Musulman mani Bangali, Bangali Musulman. Bidecóttu suri gorí goillé de Musulman. Hé? Bidecóttu bái bóri aiccé de Musulman. Itarar eçe honó hók nái. Itarar honó de asé eçe nationality nái. Itarar honó ekkán eçe mirasdar no. Mani endilla uçe deri. Tolla hoóidde báiyain. Gollot hotá no hoiyó, ze somoddar óiba, ze manúic óiba, ze Ruáinga báiyain óiba. Ruáinga hámaká diya foribó, tuáñrattú hók loi decór mazé hók zodi soó de óite gele, decór mazé abadul abad zindigi goríbolla mone hoó de óite gele, Ruáingar nam loi za foribó. Zene báiyain, Ruáingar nam loi no gele eçe zai kittú forer. Ruáingar nam no dile eçe zai no forer. Buijjó né báiyain? Bidecóttu boni eçe kittú zaiba? Hé, baca boni eçe kittú zaiba eçe? Eçe de hé, baca boni gele de tuáñrar óde lati kil, hé, gulam boni eçe de táki no fariba. Ailla binna hoiba Bangali kola. Buijjó né? Etolla hoiyum de báiyain, amma keng. Kabba hoddá loi, kabba nainge bonzum beggín loiyóre amma keng Ruáinga boni zai faille, tóile tuáñra za cár óibo de anelo. Ruáinga koumor sontan hísabe, Ruáinga koumor zat hísabe, onnanno zorurot ói zagói. Atikka fura koume buzíyore balair torof foóñsile ká. Toi etolla bái, báiyain, boinain, huá fore. Ar fura koumor hañsé de asé añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, ehónor hálot hísabe zar zar bode tete Ruáinga koum loiyóre dialogue gorédde yián onora dekór. Aziya Moge de Bormaye cóce tuáñrare ehón mazé asé hók di. Tuáñrare de asé cóce, tuáñrare de asé nationality di maniyóre arekbar tuáñrar zagat tuáñrare loi zaiyóre foóñsai diba hoódde beci dure. Báiyain, beci dure. Onekiye aziya tuáñrar hók tuáñrare loi diyóre foóñsai, di faribó de, repatriation gorí faribó de, eéno nái. Ar honó kiyá de asé tuáñráre, aziya tuáñráre endilla endilla mani loilam, tuáñrár hók dilam, tuáñrár tarinza manilam, tuáñráre, eé, decítta mani loilam, tuáñrár hók dilam, tuáñrár de asé Rohingya buli hoi mani loilam. Eén hoiyóre golaibó de endilla uggúa manúic nái. Kiyólla ítarare de tuáñra neela diyé de. Neela di faillé eçé ar gólibar honó sáiddo nái. Zano báiyain, Bangladecóre repatriation gorí dibo hoódde ino honó ekkán giya nái. Bormaye de asé gosíbo hoódde Min Aung Hlaing e, inor honó ekkán fatta nái. Amerikan de asé tuáñrare de asé eén eén gorí dibo hoódde inor honó ekkán fatta nái. Iín beggín bole hotá, eén goríbo, uite eén goríbo, uite eén goríbo. Iín beggín de asé dialogue gorón, zar zar mosúlle tete, koum iín loiyóre asé fail bagón. Zano báiyain? Te hodún manúic, kemor manúic, Rohingya koume buzódde ki, añáráre hámaka Min Aung Hlaing e de asé, añárar nationality di, añárar zagat añáráre loi zai dibo, añárar hók añára dibo, añárar Rohingyar nam dibo. Báiyain, iín beci dure, beci andár. Tar bade Amerikane de asé, tuáñrare endilla endilla gorí dibo. Tuáñra genocide háiye de manúic, tuáñrar hók loi dibo, tuáñra de asé nizor zagat nizore foóñsai dibo. Eé? Iín ó beci dure, beci andár zagat. Tar bade Bangladece Cinaiye tuáñrare de asé, eé? Gola dibo, tuáñrare azad gorí dibo, tuáñrare de asé age ziyáre accíl ére dibo, tuáñra don doulot, eé? Ar giyé din fabán gorí dibo. Iín ó beci dure báiyain, beci andárot. Buijjó né? Zeto to andárot zaibo de, sóiyi goré, foóror mazé honikka ait faribá de, en dahá no zar. Toi tuáñra ancto no bosór zaiya gorí félaiyó. Beci mustokil, beci kimoti thaim iín zaiya gorí félai de. Gonda uggúa uggúa tuáñrattú eén kimoti accíl de. Dinor hotá félaiyóre uggúa gonda foijjonto eén kimoti accíl de, tuáñra ancto no bosór zaiya gorí félai de. Beci beci ocimana kimoti thaim accíl tuáñrar. Buijjó né? Tuáñra tin zaiya gorí félaiyó. Tuáñrare aijjó de asé, tuáñrare honikka hók dibo de yián honó guarantee nái, tuáñrare repatriation goríbo de yiánor honó guarantee nái, tuáñrare de asé agor dhílla, ehón ma tuáñrar hók tuáñrare di, tuáñrar nam tuáñrare di, Rohingya buli hoi nam di, tuáñrare loi zaiyóre cánti gorí boá gorá dibo de, tuáñrar górot tuáñrare foóñsai dibo de, eén honó ekkán guarantee nái. Buijjó né báiyain? Guarantee nái de asé, yián nái, yián mazé táibo de. Guarantee nái mazé tákibo de, tuáñra eddur mazé mozi zaigói faribá de, nái yián mazé táibo. Buijjó né? Tuáñrare edin bom mari, oin di, zale di, fura di, kotol gorí, neela diyé de, tuáñrare ehón arekbar tuáñrare hók diyére golaibólla no. Yián mani loiyó. Te e surotor uore ekkán rasta, tuáñra te ancto no bosór zaiya gorí félaiyó. Ekkán rasta asé fura koumolla. Yó de asé beggún uggúa óiyore zodi gorí faillé. Ekkán rasta, yián honnán, tuáñra Arkanor Rohingya Musolman, tuáñrar wotón Arkan, tuáñrar de asé abad goijjó, tuáñrar Ruáñgcor abad goijjó, Rohingya Musolman. Tuáñra de asé fura koum ettefak óiyore zodi tuáñra ehón mazé Arkan goliyore, hoiya di goliyore zodi se beggúne átiyar dóri, larái gorí, rokto di, rokto dháli, zan di, foran di, zetodin niki tuáñra hók no lo, etodin tuáñrare de asé honikka hók dibo de nái, tuáñrar nationality dibo de nái, tuáñrare de foóñsai dibo de nái, tuáñrar repatriation goribo de nái. E hotá mani lo goi bái. Dui sair fañs házar, 10 házar, 1 lak manúic loi zaiyóre fura koumor buththán hana gorí dile óibo né? Te dui sair fañs házar, 10 házar de asé gossí buli hoi loi zai, ítarare nationality no dibo, ítarare hók no dibo, ítarare kissú no dibo, zuan zuan loi zai militarit galaiyóre mari félaibo. Ar hodé Mogor de asé, Mogor de asé giya honor mazé latiya hái de asé Mogor, hé? Gulam boniyóre de tái no faribo, Moge zulum gorí mari félaibo. Hodé Mogore dibo háibolla, ar hodé Bormaye hái dibo. Buijjó né báiyain? Ene behisabe kene goli fariba? Ór buli de asé, ene behisabe goli fariba né? Fura koumor de asé, but hana gorí diye fán no óibo, nahók doriyar mazé, yiáno bábi za foribo báiyain. Buijjó né? Fura koumore zodi Ruáingga buli hoi, tuáñrar dec tuáñrare dilam, tuáñrar hók tuáñrare dilam, tuáñra e decót tháiren sai, e decór hókdar, en hoi zodi se tuáñrare duniyai loi zai habos sonna gorí zodi se, hé, Borma hókumote no loi za. Loi zaibo de yián tohóno dahá no zar, andár, beci andár. Buijjó né báiyain, beggín politik gorér, foila ek lombor façot hoiban, beggín politikor uore soler. Loi zaibo endilla gorí, sóiyi gorí loi zaibo hoó de yián beci duror hotá. Buijjó né báiyain? Etolla hoite hoiyum de tuáñrattú sóiyi mutabek gorí za foribo de. Tuáñra sóiyir uore, tuáñra dimanor uore, tuáñrattú za foribo de. Keéngorí za foribo de, yián fura koumottú cíki luwa foribo, zani luwa foribo, yián de demagot gola foribo, yián mozil fura koumottú zan di, foran di gorí za foribo. Tóile tuáñra decot zaiyóre hókdar boni fariba. Keéngorí za foribo de yián de asé, ar te báñgi hona hoó no fare, holla beggúne zano holla. Duniyai soler de kiyór uore, ehón mairor uore. Maille tóile de asé tuáñra ziyán só yián faiba de. Maille tuáñrar hók tuáñra faiba de. Maille tuáñrar otón tuáñra faiba de. Maille tuáñrar de asé, hé? Sinobo de folana endilla marer. Ítara ki saádde sa? Hé? Tuáñrar góror mazé, tuáñrar otonor mazé, tuáñrar decor mazé, tuáñrar zobinor mazé, tuáñra zaiyóre hátiyar dóri zodi se tuáñrar loi uldha goddarai goré, ítara zodi maille, tóile de asé tuáñrar gór, tuáñrar oton, tuáñrar dec, tuáñra sáf gorí faribá de. Buijjó né? Eçé ar uite sák gorí dibo, uite gom gorí dibo, uite bála gorí dibo, uite na, uite dade repatriation gorí dibo, uite, hé? Inor acá no goríba báiyain. Ekká rasta, tuáñrar nationality tuáñra logói, tuáñrar hók tuáñra logói, tuáñrar zobin tuáñra logói, tuáñrar, hé? Ton sompotti tuáñra logói, tuáñrar zaga zobin tuáñra logói. Keéngorí luwa gorí foribó de yián onora fura koume zano, no goródde yián muckil óiye de. No goródde yián baza óiye de. Fura koume zano, ehónor mazé ham yiánot tíyaiyóre, rokto dhaliyóre luwa foribó de, ekkán baki asé de. Fura koume yiánot gile, yián zodi goille, dak bori zodi se yián goille, zan di foran di ham yián goille, tóile tuáñra beggún faiya. Buijjó né báiyain? Akéri hotá, tin lombor façor mazé hoói dilam, onora fura koume buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.